Nandito tayo sa Pebble Beach, Tacuban, dito sa Barangay Hamorawon. Medyo malayo lang biyahe pero sulit naman. Tignan nyo yung view. Kita nyo yun? Monte Sarug yan, Kamsur. Yung nasa kantong yun, walang ulap. Mayon yan. Kita nyo? Hindi, no? Hindi ko rin kasi kita masyado, kaya okay lang yan. Tayo ng sunrise dito. Okay. Yung nakikita nyo pala isa na San Miguel Bay. Medyo pumiyok tayo dun ha. Bibinata tayo. Yan, San Miguel Bay yan.